Ko le peke o whakamarumaru, tala whakatapakato e whanua pe mo e loto. A tā pe mua mo e se wānita e o tua pe mo e tangata ke
whakahoko ha tau porokalama o susu fuluti i he wheitu ula a ko e ni pia lau koloa pia lau tāpua ki ai ki motua ta i loani i he tau ausia ai a whakoloa ko e ni ula whamalo pe ki o tua tau ki uwhai ma ki tau tolu mo tau ngā i whawiri pia tau whamalo ko e uhi ko e ne keresi ku lawe monua i e tuunga kotoa pe o ku ikai ke lau funga waka pe lau kolo pe lau poto ai ofa ai o tua ka ofa ta tau pe ai o tua ki tuunga kotoa pe i he funga o e mamani pe mo Tonga foki o tau lawe monua i pe mo tau ngā i whamiri tau te fito ki tau ki motu o whaanga ko Tonga pe koe o tu motuanga o wha ko whamalo hen ki he kau front line ni ko toa pe he u mau tuku whakataha o kawe a ua ngāhi mo ni mea o ku mau ilo koe mea tene whai hono teke mo lelei mo whakai ai mo ni e tuunga ko toa pe o e whanonga ai Tonga he mo ni lau e himi a mori toni o ku kaukau pe aloi o kaukau pe aloi pe koe kaukau koe aloi te tau whanonga tau tolu mo ia he kai ke toi osi koe tuutai e ngāwe o ku tau whai koe tau kawe a u he mo oni he koe mo oni koe eiki e pe koe otu ai pe ku fie ma uia ai ke tau lue pe he fo i mo oni i mea koe koe aho pe tau mawai mo e mo oni koe tau tai au ngā ia whai e te riha pe tau atai na pe o tua ke ne whiri a tangata koe tai au ngā pe e tangata koe ia koe hoko mai a e tangata ta he kai ke whakasi isi ai ngā ue ai o tua i mamani pe mo e ne whiri tangata koe ke mahu'inga Pita Pua ia mahu'inga pe Pita Pua ko hai o ku ne tari ui ki he ne whekau ne tari ui pe Pita Pua kia te olo ku tai au ngai Pita Pua ia whema heo tua ia taha ke oko ate mo ni mo kawe a o ngā ue o whai e hala whanonga e mo ui o e mama e koe mea ko mahu'inga ia i kau front line e tau ngā ue o whai e tau tū mau i he mo ni pe tau kumi mau pe ki he mo ni pe tau manako mau pe ki he mo ni pe tau whakamama ki pe mo ni he ku mange koe lau koe Winston se siri e koe mea mahu'inga taha e mo ui koe mo ni ka koe mau e mo ni koe tu e kau potikati o e loi me kau security o e loi o malu i teria na foto e mo ni ki tua pe wā ue ke ngai whanua la lahi mamani pe kau taki la lahi pe o ku nau taki i hono fufu i e mo ni ka e whakae a e loi pe koe mea kou tau tuu karikari ai whamalo atu ai ke ngau e whai he kau front line ni koe ai beha taimi ku kresi ai tau kau front line ni mai no koe taha uloi pa koe taha mo ni koe taimi tau whepaki ai ka koe mea koe au koe ke tau whepaki ai koe hui o hui ai be o ku huku taha be mo laine taha be kau ngā we mo ni whamalo mau be ke kau ki he kau whanongo nau turia mau pe ke kau whataha mo ki tau tolu e tau porokalama kotoa pe koe ahoni o aneafi na kei lawa tau porokalama aneafi nga mea kana kulawe ki ai ane uhu o se mao ki malai wakapuna whakaheka ula waka mea stereria ki Tonga pea a foki mai mawhea ke mo mere o pick up mai ki Waitonga ki Waitonga ta koe Waitonga ia o se mahino pea koe lai a kau koe hui ulanu mata atata pe ki wai koe pea winua ki wai koe ilo koe ton ke hui ki wai koe Mexic water ta koe vai ia koe vai whakahinga ia o ko ke whetakai pe mo vai o ke ahoni ahono malo he vai koe ni na pea neaf te umate e ba neaf he osko hono inu pe koe ke ilo pe koe mea fua mi fe ia ku shoto si no na hanga he vai koe ni wa ke lua mai aki ngahi mea ki he ke ufangai whakatapu pe koe tui koe fotu pe o tua ke a taimi ke hu mai ai whainga vai koe ni ke clear atu ai sistemi koe ko ilo pena kau e lai fiki muka i fiki he vai koe ni kana o mandu i bea hono whangau e ake fine iki i Tonga ai lai fiki koe vai kona
ko o fa ngau e ke fiki ke kona ta pe be ai nai ko ilo be ko taha ia ngau le rea vai ko ni au mai ke fia fin ko ki o ngoi ko ma atu ko hau pe o fai tau polo kalamaka ko ilo be ko pong pong te toki fully recover me ki ai me he vai nai o mai o kai ke ilo pe ko na ia me ana e lot mama ai ai tahine me lausi pe na kai ke fe unga me ofa ko valentine na whakaukau ia ke ne tuki ia kai vai ko ni ke toko to ahau ai i vai pa ko whambalo ke kau mea hanau tole vai ko wongo e ahon ko mama au pito pe a ko tui pe o ko aunga lahi vai ko ni ki he tau ngau he tataha vai ko ni vai ko ni ko beto e pisu ia kau mea yo talo e kui noa ko vai whakahinga pa talo pe ngahi vai to o ia ko toki vai e nia ko ilo e au kai beto e pisu ia pa kai peke to e lo ia pe mea gui ko whakahinga au ha mai mea ko to pe fe ha ki tua ka ki tua e fe tu pe fe ha wai ha he te ringa ha he pupu ha he mea ka to ka ke ahon o ngoi ka te au ko o ngoi ko sai o ngoi ko tui mahalo fula he kai me ngai mea ko ia pe to ko ne vi vai ko ni ono whakamaa mai. E hoko tau tea koe mea ko o lau e ho tau kai he tau ngai mai eiki. O hoko tau tea koe e whilmatua whakain vai tonga tau tolu. Tea ngeni tau toha kaureka. Hoko tau tea i a whilmatua. Ke hoko e ke te kaurerea ke te mo'ui fuoloa ange ai mo toe. Mo'ui rerei ange ai. Koe mea ko lau e ko tau kai e o mai pulu ke tau mate ai. Sai, koe ahonia mono alunga. Koe ke fulahi a mea ki he ahoni, ko nofo peo sio ke ngahi mea te ki lave ki mea e ua. Koe ki mea pe ua ko fe lave ki ahoni, pa kai ai pea whangi mea ki ke to e hu mai ai. I pea toki kaua to ai pe ngahi mea ko ia. Mea ulua ki pe nā kusio he he neti i he pousia anakori na seni mai ka te au. Koe ne seni koe ni koe uhi koe ne atekanga tonu ke pare mia. A te kanga tonu pe ko si lave ai ki mua pa ko loto pe ke to e lave ke mata ange ai mahino ai mo'oni o mea ko fai ai e talanga ko ni. Pe ko ke wofo au ia ai feitu o tu mea anakori ko hi o tu pe anakori ta fa ko piveni mo tu iwata pe mo sia o si pe mo e patoa ko foi Whakanga hanga tonu koe anakori kuhi koe tari koe ai pare mia fekau'aki pia moe interneti. Tari ai pare mia fekau'aki moe interneti. Pea koe tari ai pare mia fekau'aki moe interneti pa koe whakarea koe anakori pehe anakori. Koe ha mea oku fehia pehe ai pare mia i he keipolo pia moe Pacific kai ofa pehe ai i he Hawaiki. Koe foi isi uia o kutu aki he patoa ka koe ke wofo ai. Koe hui foki ko anakori o kuteke au pito pea he tua o piveni mo tu iwata mo siao si. Mwe kautama koe o kunau tu umai ai pea o kukau mwe isi u koe ni hono fakae ai kakai pena e momore olunga pe whaka aringa rerei pe i he wheo hi ta koe kunau patoa pe. Mo tu whewheka pe he ta whaako siao si mo i patoa. O kaua ki moala pe mo hai vai neni e tuini ria waa mo mea. E nau tu whewheka pe nau whihanga hangai mo i pare mia he ahoni. Koe lo sika koe kou tu uauai pe koe lo sika mo oni ia. Koe lo sika mo oni ia pa ko whapea ke whanongo ma anakori mo toi ngā kakai unau whakawhepaki ai pare mia i hoi mo oni i mea ko ia. Uluaki pe koe Hawaiki na e tari ia he taimi na e pare mia e nau tamai. Pare mia e nau tamai. Koe Pasifiki na e ikai tari ia he nau tamai pia mo ene kapneti. Ko whemau peke o mai a ngahi evitasio o ku malohi pia fefeka pia mooni. Ko hi he ku fai e fetu kuaki he ahoni pia koe kakai pe nia unau to e teke fo imea ko ia koe kakai pe ia na nau muimui a akirisi nau tu ia akirisi.
he kono moni u pehen. Na e tari e akirisi. Kabineti a akirisi na e hu he wafe taha nima na e firi i he wafe taha wha. Na nau tari ke totongi he e Pule'anga. Hafo i palaki i wawau mei he laine ai Hawaiki u kurere ai. Ko hika mau e laine koe o e ahoni. Sio, koe ke mau e laine e Hawaiki. Kono whamonien. Kai ke ue sia e pā koe ni ai laine ai Hawaiki urere hewe wawau. Pena ai ke ai fui palaki ai fui extensina ke hu mai ai. O hoko mai mei wawau, o vilo mai mei wawau. Ka motu e laine ki Tonga, pia vilo mai mei wawau. Koe mea koe ko mahu'inga ia ai. Koe hi koe kautama koe o kunau whae hoka ke paremia. O kunau hoka pe ki he mea na e wharere he ne tamai, pia tui ke e nau tamai. Pia tari he nau tamai, i he Pule'anga pe e nau tamai. Te mea ko tō hake aho ni ki whamatala meha enkolo e taha. Hei ilo nā mahu'inga maaria ange ki ai a teke u whai he patoa ki he tangata egi paremia. Pia moe Pule'anga e aho ni. Na e tari he ene tamai mo ene kapneti ai kontureki o whakamooni kua pau ke whai i hono taimi mo ene kapneti. Pea ofisiare i hono whakamooni i. Pea ofisiare whakamooni ai kapneti ai Pule'anga Tonga mo Pule'anga Tonga pea mo Hawaiki o ofisiare kua pau ke whai. Sai, taimi koe na e sifi ai e Pule'anga e he wafe taha fitu o si honoriri o se veteke hene afio. To e tokolahi ange pia hu mai koe talo e tu koe de toki dominati o e tokolahi koe o e patoa i loto na nau kaike te fie mao nau tō luia ha nau paat nāka nau lava pe nau tō Pule'anga. O tatau mo e fo i tokolahi koe ai hu tau atai nā o e tau e whiri tau ko osi. Kai te whe mau ha paat nā ka nau hu pena tō Pule'anga. Sai. Hu koe Pule'anga koe he wafe taha walu. O se whiri wafe taha fitu. Motu ki rewa a kei polo he wafe taha hiwa. Sanuari wafe taha hiwa. Motu e fu kei polo ai. Motu e fu kei polo ko ia. Ka mata rewa e fatu. E tu iwata, e tu ini, kifi, kawai pia mo piven. Nau fatu, nau kamata rewa no fatu, ke ai e redundancy i he kei polo mo e kasifiki. Lolo Tonga ko ia, o kutari Hawaiki ki he mea ku osi saini he Pule'anga Tonga. Ko mea ke he ono veteke he tui. Mea ke he saini kapneti mo e Pule'anga mo e kontureki mo e Hawaiki. Nau whainga e fo iririu o au. O whainga e Pule'anga ko ia ke ai e nau fo i business pe a kau minista e Pule'anga ko ia. Ai ne ulongoa ai a matenia mo piveni mo tui. E nau fo tu Pule'anga fo, e nau fo tu business fo ke nau whakarere ke i polo i Tonga. Sai, kai ke lava ia. Ka tau sio ke whakaotua koe o ki i whonua kutu he o seni. Whainga piveni mo tu iwata mo e kau mea ke whotu e business ke i polo e kau minista koe uhi. Ka osi e Pule'anga ki tu au lere atu pe business ia. Ke kai rere i pe fo i Pule'anga ia koe huafi ta fitu ke ta walu me ta hiwa. Whengai ke whotu kai ke lava. Whengai ke tari he Pule'anga ai kasifiki ikai whakamooni e Pule'anga ai. Teke ai pāsia ha kabineti ke mahino ku ofisiare. Pule'anga ino agrisi wafta hiwa en kou tānoa ki ai. Koe Pule'anga ia o pohiwa tu ene toa. Puna rewa tu iwata pea mo piven. Puna naua ki no usila. O ke ai pia mo e Hawaiki. Puna naua o ia naua pea whengai ke whakatai aonga i kontureki ko swamone Pule'anga mo e Hawaiki. He ko sfotu e hopo ia. Tokua koe nao na ko sieti. Ai koe na te mo manatu e taimi ko ia. Koe taimi a koe na
na nau laivi mai ai pea mo ke nolo tapu eluelu, o na whakamatala i ke mea, na winu pe mo whakamatala mai ke mea ko ia. Musio ke mea hala, mo whakaotua o Tonga. Hala pe na whakotu ikai tari he kabineti, whenga business pe anaua ke na kairerei, mo kakai o nau kau ngā whai, e aha taimi o sea nau Pule'anga kui ai be mea ke nau hingaki ki hai. Ikai tari he kabineti, nao whenga ke whakahala ke Hawaiki, mea ku ofisiare. Pea osi koe pea nao pe naua o whakamooni pea tui. O whakamooni pea tui wata ia. Kau kai ke kau ai Pule'anga Tonga ia. He kontureki mo Pacific. Sai, mai no pito ia. Whameke whanongo mai atu i wata mo pivendi mo kau tamu koe no nau tuwaki koe mea koe ni. Na e ta e whakalao e mea katoa pe. Whakalao e Hawaiki na e whakamooni ai Pule'anga. Ikai whakalao e Pacific he na kai whakamooni ai Pule'anga ko tui wata pe mo pivendi na na organize. Pule'anga o akirisi na e whakalao ai Hawaiki. Pule'anga o akirisi na e ta e whakalao ai Pacific. Ko meni ko whinga ke mahu'inga marie. Aho ni rewa, tuhake ai o whewhine o akirisi, o whakaanga'i pe ai Pule'anga o akirisi. Nakai ke Pule'anga ia o sea Submarine. Koe mea ni kui koe tau whakaloto whare pe i he malu o e taki e taha. Tau pe he nau whai tuuni. Tau pe he nau whakakaukau. Kaka Pule'anga ke. Wafta wha, Pule'anga akirisi. Wafta whitu, Pule'anga akirisi. Koe whesio sio whaki koe malonga ai ahoni. Koe Pule'anga akirisi. Koe hingai hu a paremia he ahoni o kau he Pule'anga he ahoni. He Pule'anga he aho koe wafta wha. Koe kore ai tangata eki ko akirisi po hiva. Ke hu mai kau tamatau ataina. Kai lawa wau o paremia. Kai lawa akirisi o paremia. Ko mea ia nea wa akirisi o paremia. Koe nau kore a siao si mue kau tau ataina. Ke nau hu mai ka lawa paremia. Pea nau taria e mea koe ni. Sai. Ko whemau pe ke mahino au pito. Tau o mai rewa ke tuunga whakalao. Pea tau toi o mai ke tuunga whakamo'ua. Ko tuunga whakalao. Whakalao ai Hawaiki. Ko mea koe whehui koe anakori pe. Ko mea koe whehi ai paremia i he Pacific. Kai piki mate ai he Hawaiki. O koe piki mate ia koe uhi koe Hawaiki e anakori. Koe ne piki mate ana koe uhi koe whakalao. He kaholo mui e Pule'anga, mei he Hawaiki, he kuosi mahino e hopo e taha miliona e mo'ua e Pule'anga. Taha miliona. Pea koe fo i whiri o kupeheni. Taha miliona e mo'ua e Pule'anga ke Hawaiki, pea whakamana mai Pacific mo e taha miliona. Koe whiri a siao si upeheni. Ka whiri e siao se Pacific, ko pau ke totongi he Pule'anga, ai taha miliona ki Hawaiki. Uluaki, he na e osi hoko ia koe tila, ai whakamooni, ai Pule'anga Tonga mono kabineti, mo e kautaha koe Hawaiki. Koe taha miliona koe, ai mo ua ki he Pacific. Na e ikai ke whakamooni Pule'anga mo e Pacific ki he taha miliona, ko tu iwata pe mo piveni na nao whakamooni. So, koe pipiki siaosi i he Hawaiki, koe uhi koe area peia o ku whakalao, pea koe area peia kuo pau, ka tau foki me iai kuo pau ke to tongi he Pule'anga e taha miliona ki Hawaiki. Koe Pacific, o ku ikai pau e mo ua e Pule'anga ia he taha miliona. Koe uhi ko hono halanga, mo hono whakamooni na e tikai ke tāri ia, e he kapnete e Pule'anga mo e Pule'anga ai fui whakamooni ko ia. Ko tuipe e mahu'inga marie ke kautama koe. Koe uhinga pipika siao si he Hawaiki,
he kuo pau e mo ua e Pule'anga ia ki e taha miliona ka pau he kai te tau foki ai pe me Hawaiki ki he Pasifiki he ka pau te tau alu mo e Pasifiki te tau totonge taha miliona e Pasifiki pea toi totongi he Pule'anga e taha miliona ai Hawaiki ko pau ke totongi te tau taha miliona he pau pe ke totongi he ko konturekia e Pule'anga te ko si mau ia me he whamauanga ke mo ua e whonua o stari whamauanga mo ua tonga ia pe ka tau ka alu ke ka pau te tau nofo mo e Hawaiki te tau totongi taha miliona. Ta tau e pepe tau alu mo e Hawaiki, pe te tau alu mo e Pasifiki, ko pau pe ke tau totongi taha miliona. Ka koe taimi koe te tau totongi, ka pau te tau alu mo e Hawaiki, o totongi taha miliona. Hei kai ke tau toe totongi e tau tolo e taha miliona. Kou tui pe ku mahino ngofua pe mea kou talanoa ki ai. Ko mea ia ku pipiki ai pare mia he Hawaiki. Ko e uhi kai oa te tau toe totongi ai taha miliona. Ko inga koe mo ua Pule'anga. Te tau totongi taha, ko pau ke totongi taha miliona ia. Kai ngahe extensini. O kui ai e mea e more ki ai e taha miliona. Te tau totongi taha miliona ki Hawaiki pia ngahe lewa e tau neti wawa. Ao ngai ave taha miliona he kui ai mea ave kia taha miliona. Taka tau ka tuko ai Hawaiki ka tau o mo mea viri kia anakori mo piveni mo tui wata mo mea mo keipolo. Te tau totonge taha miliona. O fokotu e nau satellite. Pea tau toe totongi pe koe fo i mo ua i ka ia mea e mau mai ai. Ai taha miliona. Ko pau ke totonge taha miliona. Fo i totongi mo ua pe. Koe kia mea e mau mai he taha miliona koe. Koe foi risky au teke whonua. Koe tau totongi be foi mo ua koe taha miliona kai kia mea e mawai ka tau oto e totongi koe taha miliona ke tau rere ke ipolo. Pe koe tau totongi taha miliona kai ai e tau tufu i palaki. Kai ke tau to e totongi tato e taha miliona hene te kai ke whakamoone Pule'anga ia kia. Te kai whakamoone Pule'anga ia. Ko tu iwata pe mo piveni na nao ala tu iwata whakamoone koe ndureko ia. Koe foi choice ia o kou whakapapau i o kou peisi ai tu umau ai tangata ik pare mia i Hawaiki. O koe ofa i Hawaiki. O kui ai lo sika mo e foundation e maka tuunga e whai tuuni. Ke aonga koe tu koe foi taha miliona kuo pau ke totongi ai Pule'anga. Koe tu koe foi taha miliona o kuwea e peisi e Fakatonutonu whakalao he kai mo ua e Pule'anga e ke totonge e Pule'anga e taha miliona. Koe uhi ngai e whiri e paremia. O kulaka ange ke tau totonge taha miliona kua pau pe aha tau mea e mau mai he taha miliona ko ia. Koe tau redundancy ka toi hoko ha accident peheni. He nai kai ke ue sia ai laine ia ai Hawaiki i he pā ai mo ungafi. Koe laine ko ia ku ofi a kei wawa. Koe ke ofi mehe laine i tonga ke mau e tau mea. Pia mo e capacity o kei polo. Kai ke ofi mahalo hia o kei polo ki laine whaipa. Sai koe whakamoni he kai ke ue sia ai Hawaiki ka hoka whakatamaki tonga. He koe ke kau e Hawaiki lavea e nau laine. I he lavea koe ne tau laine hau mei fisi. Ko hinga na tau ai ke redundancy a ki Hawaiki. Pa ko whakaamu, ke osi whakamatala he ahoni o ku mahu'inga maarie pe a mahino ki a anakori mo piveni. Ne o kai ke talanoa au mo e pare mia mo e Pule'anga. Kai he atamai koe o ku losika mo e atamai koe o ku atamai mahino o ku te lava pe o sio ai makatuunga o e whiri ai pare mia ke nofo mo e Hawaiki. Ke ua na hoko e totonge taha miliona koe whakaongosia pe ke paanga tukau ai masima. Ka totonge taha miliona i o gui ai hono mea o mai. Koe ai e tau laine ke hoko mai ai ka hoko whakatamaki he laine a fisi tau hu ke o tau lere pe koe ke motu me laine Hawaiki.
Ain ko lau ko whakamooni koe ni, naka ke mau mai lai ne Hawaii ki hoko pae mo ngafi. Koe lai ne be mei fisin ai fou mai ofi ai, na e mau heni. Peheni ka pau na e kai ke hue inda fihi, a pi veni mo tu iwata mo e kau poto koe mun kai la anakori. Peheni koe mate koe koe soko mei tatol mei fisi, vilo mai ai o hau ki Tonga. Toki fixe lai ne a koe ki fisi, kuta os lere pe tatole hoko mai mi vava ua e Hawaiki. Koe foi u hoia, o e mea koe no whai kia longoa. Koe tau whiri, ke totonge taha miliona, heke ke te ma totonga taha miliona e hene teke ofisiolo, ai area e kau tamai Pule'anga Pewa Grisi. Pe karpau te tau totonge taha miliona ke tau kei polo. Kuo pau peke kei totongi noa ia pe foi pa anga more ata tai Pule'anga ko pau ke tau totongi taha miliona ke Hawaiki. Koe foi whiri au kei piki ai pare mia. Koe anga e kusio ke whiri ko ia. O kai ke pipiki a koe Hawaiki, koe ne ofa Hawaiki, koe ne pipiki ana ki ai ke seive pa anga e whonua. He koe iwi ene o e kakai, mo mea ofa ngai whonua muri. He koe vaeua o mea koe iaku totongi a he pangea mamani. Ai fo I ofa koe ia. Totongi pangea mamani e konga, totong he Pule'anga e vaeua. Na vaeua pangea mamani. He voi contract with Hawaiki. Koe foi kontureki koe na area e tu wata mo pive ni koe totongi ata more pe e he Pule'anga e foi taha whabiliona. Na kai kia ha touna ia ke nau tokoni ke Hawaiki. Hala touna ke tokoni ai. Foi Pule'anga ata pe. Hawaiki na o si patau e area ia mo pangea mamani si o ke sayang e kau area koe. He kau area koe. Area koe asia o si mo Pule'anga koe he wafe na e touna ke nau vai o half mo Tonga. Area koe a tu wata mo mea no touna. It's only from the pocket of the taxpayer. Koe foi o hake bese ni ti koe mea. O kutala e poto ange kakai area. So, ka pau e o mai hatoko tahafe ke whakamatala i ke mahu'inga maari e ki ai. Ai o ngome ai ua koe. Ko tui patau ange toko tahafe tonga wale nau whiri. Ko whe whiri koe o kutonu ke alu mo e whonua. Ko talatu e toko hiwange au ni manoa. Ai kakai mahino koe hono whakamatala mahino koe nau atamai. Te nau whiri ke tau ope mo e Hawaiki ko hihi kai ke te whakamore a tau paanga. Ka koe area ko os whakalao. He kai ke nau toi whio mo e Pacific ke totonge taha miliona pe totongi noa ia pefu fo i taha miliona e ko si mo ua ia Pule'anga o si hopo ia Hawaiki nu sila o mo ua Pule'anga Tonga e lava ke to e reverse Hawaiki e mo ua ko ia ka pau te tau to e foki pe he original he ko e Pule'anga fo owen so ko tui pe ko si mahino ngofu atu ki a anakori mo ka uta e mahino ai palo pare ma ko o ke Faifekau Pita ki a he kei polo tuku e nau whakaukau a nau tolu. Ko kore atu ka mou tolu. Ana kori mo piveni mo tu I wata mo. Kau tama katoa koe ni nau pou koe ke kei polo. Mo wo whiri he whare area he wafe ua nima ke mou whai tu uni. Ko mea ia koe ke mou whai. Sio, mea koe na mau tui ki ai, a family tu e mau teke na e whai. Kai ke mau fie maare ko mau fai tu ni mau teke rewa matol e mau kakai mau ke nau hu ki loto o fai tu uni ka mau fie maare pia koe ni naha na tau fe takai pe na tau fe auhi tu uaki ene koloa tu uaki matolo e koloa ai tonga ko e lotu mo nofo akainga tu uaki matolo e koloa ai patoa ko ha temo kalati mo e totonu ai tangata aho tahawalo November hamena hoko o mai e kakai o Tonga o whiri he koloa e ua na e tuaki he family tu mo e koloa na e tuaki he patoa whiunga mo e pesete hiwa fitu o e whare area na anau tari a e koloa na e tuaki he family tu pesete hiwa fitu hu ke whare area. Nau tari mea na e tua ke family tu. Mau tari he tau e wha koe ni ke he wafe wa nima.
Mo o mai mahu'inga taha o to e o mai mo e ofa ke masiva he kuloi. Koe ofa na mau talanoa kia aneu. Koe ofa ke masiva o peheni. O ku ofa pe me i sanuari ki ti sema. Ofa pe he aho e fitu he ki he wike. Ofa he wike e fa he mahina. Ofa he mahina e tahaua ki he tau. O ikai koe toki lotu pe ke teu e whiriwhare area. O kai koe toki ofa masiva pe ke teu e whiriwhare area. Mea nau tānoa rega mo tolu patoa. Koe ofa o kai toki oho pe pia lau ai ho mou kai. Loi, koe ku tā pe ni mou tolu. Koe ku tā pe ni mou tolu he manu e kaho ke re rea pe. Ke mo vete ho mou kaurea, mo vete ho mou whangi mo oni. Hoko ho mou ngahi whenga, koe whakala a pe isi a tamaki. Koe mātenga pe i wao kaka. Koe uhi koe ngahi principare ku mou tuu ai, ai te mo kalati pia mo e totonu ai tangata, ku more o tua e ta whaakoia. Ko Tonga, na e tuku ia e tupo ulak whaaki o lunga ki heke o tua. Mea e ku mau tuu ai. Mau tuu he ta whaaki o tua, mo Tonga mo e nofo a kai ngā. Mo e nofo koe karistia ne. Pia ku uofongi ai, pia whakamo uia e lau maari e Tonga, manatu ki hono, tala whakatalu pia ku tuu ai Tonga he ahoni. O laku ki tu ai totonu ai tangata kai foki mai totonu ai otua. Taha ene whakamo ene foki mai totonu ai otua. Ko toi hanga he Pule'anga koe ni, o toi whakafoku mai lotu whakafonua, kamata mei toloa. Whakafoki mai lotu whakafonua ki Tonga. Mea na e whai, e amana e whakarere mai e pohiwa tu ene toa. Mahalo kia pohiwa mono Pule'anga. Kamata koe e pereri o e uafe uanoa na kufoki mai ai mei nusila. Lockdown ya mamani kamata ai e lotu. Ulaki lotu au kai. Family tuna na kamata lotu au kai e pereri. Ko kei nofu he isolation ni he wike ua. Malanga pe he aho e pongpong. Ususu e fiafi. Kamata he family tu ai. Ai lotu au kai. Mai fonua. Toe mak whakau hakoeni. Lotu whakataha he family tu. Mo e uki na e whai. E piko pō ki mamani ke taulau he tahaua huata. Ai lotu ai eiki. Kau e family tu ai. Hanga he palofita mamonga. Tuaki ki mamani katoa ke tau au kai he sapate na tuaki he lotu he palofita mamonga. Kau e family tu ai. Pia angi miu, pia tali rewa he Pule'anga ke kamata. Ai lotu whakafonua mo e au kai he Pule'anga. Lere rewa he Pule'anga e nau lotu au kai o au mai peke whakao singa tau kuosi. Koeni, to e tali he Pule'anga ke hokote. Lotu huufia whakafonua. Kamata mei toloa. Mo ilo pena tau pe tau lere mai ta uni. Mo tau kore pe. Tau kore pe ke Pule'anga. Tau whakafoki pe a Tonga ke otua. Tau foki pe ke lotu au kai. Ko uhi ko whiri ko nuk tau whetau laku mo ia. Ko tau tari ke foki ho tau kakai ki Tonga. Mea pe mohono taimi. Mea pe mohono taimi. Na ko silea pe tau kuosi. Ko hinga ku tau toloi ai. Aya ua mahaki ki Tonga. Kai uhi ke ha. Nau rea pe tau kuosi ko pau ke ha mahaki ki Tonga. Koe uhi ke tau wanga he teu, wanga he whanu, wanga he nofo waha. Koe unga tu koe putai mlahi. Tau wanga he isolation ni. Tau wanga he curfew. Hanga he tui mask. Iaho tau taim teu. Koe ni kua e mahaki ki Tonga. Koha. Ko pau peke e mahaki ki Tonga. Ko mate hataha i Tonga he COVID. O ku tau whalala ki a Sihova. Tau whalala ki a Sihova.
Koe ni ko foki Pule'anga e hoko atu e loto whamahina e whanua. Tuku kene alo. Tau whare, so ke whatu utamaki. A u ki fisi e telo tāia. Koe revolo whatu utamaki, koe verieni, whatu utamaki taha ia oe coronavirus, sawi ki fisi. Toki holo koe ki Omicron, toki awat ki Tonga. Nakai ke whaingata ke awat ai level e tolu la lahi koe nei haki mama whamu e whakaauka. Ai COVID tahiwa veuri e nimo e COVID tahiwa telo tā. Tauhi pe o tua Tonga. Koe toki au ke Omicron, ua ui Tonga. O si mau a Tonga whakamateu teu. Koe whehu i koe ai koe he kaupatoa pehe. Ko mateu teu hangahi facility ke tauhi ai ki nau tolu. Kau rea ka mou tolu mou whehu i. Peu teu lahi wheunga facility ke tauhi ai kau puke korona. Mau puke korona i Australiani. He kai ke lava Australia ia o tauhi a facility e lau miliona. Ikai. Mau puke mau mato he korona. Mau isolate peho mau api. Isolate ho mau api. Koe mau ofaya. O sto mai Pule'anga. Mau isolate peho mau api. O se ahafitu ke ngoi sai. O te ke te algo sivi. Algo ngā ue. Koe taria ke he whehu i ko pehe. Pe ko mateu teu e Pule'anga ke hangahi. Facility ke ave ke kaupuke. Ko murini u kai ke toi ave kaupuke ia ka wheitu ki whare mahaki mo mea. Ko ho toki au. Ki he tuunga whakatu tāmaki. Toki alu ki whare mahaki. Lahi taha e kakai ko puke ko he Omicron. Koe kai ke nau puke nau tolu. Mau pe he vai lasika koe ke nau puke. Koe whahinga koe fofonu pe hange pe hafulu. Koe tūtūni koe Pule'anga. Pau te tau ai tau tolu. Ko Brisbane nini. Positivi e lau mano he aho. Keis fōu he aho lau mano. He Omicron. Kai ke lava Brisbane nini aha facility ke ave fuku lau mano ka tuku ai. Lau mano ko ya. Tak taha nofo peo isolate ho mou api. Ko hongo ipe kuke sai. Sai ia. Sai koe. Koe kutaria ke kakai koe ni Tonga unaulere holo mo ipe. Ko mateu teu e Pule'anga. Os mateu teu e Pule'anga ai. Mateu teu e Pule'anga ai ke sive kakai koe na ko siya wat ki Tonga reti. E fangi sive reti. Ai mi pe tahanima pe koe positivo e negativi. Tō ate mahaki ki Tonga ko siya a mea sive koe ki Tonga. Tō e mahaki Australiani. Koe toki hau pe mahaki koe ai fangi mea sive koe maina ko o siki Australiani. Koe tau e te whetakai ma Australiani tau e ua mo e mahaki koe toki auti maini fangi mea pua pagi. Ki Australiani o excess ki ai. Toki tō ate mahaki ki Tonga ko siya wate fangi mea te siya koe ki Tonga. Koe mateu teu ia ai whonuana ai hanga he o tua tuku taimi. Ke au ia ki Tonga ngai mea katoa mo e huhu mo e fangi mea tesi ko ia. Mau whetakai mai mo e mahakini. Te koe ne toki au mai pēni he ti se mai fangi mea tesi ko ia mo sanuari. Ko siya ia ki Tonga. Tō ate mahaki ko siya i ke tesi pe kakaina o tolu i api. Ko tunga mateu teu ia e whanua o kou tui ki ai. Ko mea koe kou tui ki ai he ahoni. Tau lotu pe tau tolu. Ke kau ai o tua i he whai tu uni. Iyo. Na o se on pehe o tua ia a pohiwa tu ene toa ke ne whai teu e whanua. Patoa. Tuku ho mourea ka pohiwa tu e o ne toa. Kulo e fōsoa koe nuku alofa. Moe hala koe o nuku alofa. Nakai ko pohiwa tu e ne toa e na ne hanga o ngahe hala koe ia. Koe ngahi hala a pohiwa tu e ne toa. Hala ki tahi, moe hala ki uta. Koe ngahi koe hala lahi tonga mu whanongo mai. Ngahi koe hala lahi koe ukonture kia koe ia. Na e whai ia he taimi o akirisi. Kai ke kā pohiwa tu e toa ia. Koe project a pohiwa tu e toa. Na kai ke kau ia he mau koe ni i he hake ai pe au. Kai ke kau ia ai. Ai project koe a pohiwa tu e toa.
Ko ngai project be na sfai ki mua Pule'anga Tonga. Hange ko sopu, hange ko patangata, ko nuku alofa, ko ngai fosoa mo me na taki ko ya. Ngai fosoa ka na taki ko ya, ko fosoa be ngai Pule'anga ki mua. Sai ko fosoa ko ina toka mo mea. Ko project ya Pule'anga Tonga. Na project ya patok fetonge Pule'anga na skamata no ngai be agris. Ko mea ko whaamu ko talanoa ko e kau patoa mei muri fekau'aki mo tanu hala a pohiwa tu ene toa. O whamai, whai mo whao e mahino ko tanu hala a pohiwa tu ene toa he ngahi kolo, ko tanu e ngahi hala kolo mo hala waha a kolo, whangi hala iki mo hala ki uta ke oki uta ki whama. Ko hala lalahi, ko konture kia e Pule'anga na os whakamo'onia ki mua ki ono tanu e ngahi hala lalahi. Ka ko hu mai a hai o tala mai ku more he tsunami e lau miliona e project tanu hala tu ane toa. Ki whakafuofua e loi. Ko hala lalahi na os konture ki ia pia kos maue he ukau taha kehe ke whai e ai konture ki. Ko hala uta, mo hala ki tahi, ko project ia a pohiwa tu ane toa. O kai ke kau ia he mau ko he tsunami. Ko mea o tau whenga i whamiri tū, ke tau nofo pe o teke mo'oni ke mahino i he kakai e mea mo'oni. He kai lai mai kakai pe koena ko mau e project a pohiwa tu ene toa. Na kai ke tanu e pohiwa tu ene toa e hala konu kalofa. Hala salo te. Mutolu koe nofo mi utau e mo ilo e hala salo te. Koe hala salo te hala koi loto. Koe hala buna e hala koi tahi. Na kai ke kau e project i koe hana hala ia ku mau i. Na ke kau ia project a tu ene toa. Mue ma taaki mai maka he foso. Ke kau ia project a tu ene toa i nu alof. Ke ngai project i pe ia ki mu ai he Pule'anga tu ene toa. Koe mau e hala he ngau e koe a tsunami. O ku more e lau miliona he project a tu ene toa. Ikai, more atu. Koe ngai hala tu ene toa koe hala uta. Koe ke hade ka kunga ana ki he tsunami. Ngahi mea ton ke whakamatala i mai he Pule'anga ke mahino ai mauhala ai kakai koe ku oho uku holo mo oho kui o kai ke nau ilo ai project ki koe pohiwa tu ene toa he tanu hala. Koe project kia koe ia na kai ke halau ai Pule'anga e pe whakotutu pe palani ai Pule'anga ke ngahi hala koe ia. Ka koe hala ia o ku kore lahi taha he e kakai ki he Pule'anga. Koe uhi he kune whakaivia he hala koe ia ai ekonomika e whonua. Ko hahake, ko uhi ngai na e kamata e tanu e hala utame i hahake, he koe feitu uia o ku kano kere taha o Tonga. Feitu uia o ku kakano e whonua o whaia e ngoue. Pea o ku ilonga au pito ia i hahake he tau e ua o e paremia, ai makape ai tuunga ngoue mo e whakaekonomika ia o hahake. He uta ki muri, we ngahi whao anga e ngoue. Koe project i tanu hala ia. Ka oa e mau e hala ko toa pei nuku alofa, mo ngahi hala ngai fitu mau pe tala koe mau ia e project i mo e paanga e project a pohiwa tenu toa. Naka ke kawe e project e Pule'anga pohiwa tenu toa. He na osi sign up e u kontureki a halalalahi ki mu ai he taimu a krisi. Tok whai tu una pohiwa tenu toa ke nenga he project i, me ai na kai kia haka whai tu ni kai ai Pule'anga a krisi ki mua. Ta ko whawhetai au ki o tua he na e omi pea pohiwa ke fo i taimi whai ngata ako ia. Fo i shift mi he taimi whakaririfu ke whakahifo aki a Tonga ke tau foki he otua. Na e omi pe a pohiwa tu ene toa ki ai. Faifekau koe pare mia, whakataha komiti kakato koe Faifekau mo ia atu i a fitu. Mosio he ngai tālanga i whare area, maalahi ate se atu i a fitu, he koe fitu o kawekea o area e ngai mea. Pea koe Pule'anga ia na ne whakahifo mai mo whakafoki e Tonga. Tainimi, ngai e kau tangata au kei iki ange, kau tangata au ata mai i ange, kau nau alu pe nau ngā we, mo sio pe ki he mea na hifo aki he Pule'anga, he na nau iloto pe Pule'anga o poiwa. Ko kamata ke nau whakafoki mai mo nau tui ki he mea na e tuua e tangata eiki.
Ke whakafoki mai lotu whakafonua. Tau lue pe. He mama pe. Koutui koe whakatutu kotoa pe tau lue ai. Koe whakatutu pe ai o tua. Hanga e piveni. Hene proklama fatfonua pe he ai. Kai ke tu ia ki he tō holo ai Omicron i Tonga. Kai ke tu ia ki he opipihi pe he mahaki. Tako e o ku pe he. Pia kai ke aluia wako toke tā kai hawa saia ia no tau ke te wako kompiuta. Alua saia wako toke tā pia hau o minista. Pia aluia wako kompiuta pia hau ia talamai ki hono tau ke te. O kai ke tu ia ki ene ilo whakatoke tā mea nai alo ako ai. Te kai ke tau whanongo tu o taha tau tolu ko hanga e saia o whakaanga ia piveni he mea nai alo ako ai. Ko fui tau whakaloto whare ia. Kai haua piveni ia o hoka ki he ngāue o kunofai hono tau ke te. Kai toi ke heke heia mo e kau whakaanga koe ne kaspiki mo e Hawaiki. Nau toki tua a. Nau toki tua a. Pa nau toki whakaanga mālohi mai ki loto. Ka kai ke whaiho nau loto e taimna nau i loto ai. Maari e. Ka pia kai ke nau tari ki he wafe wanima. Ke nau wheinga pe tari he ka kai ke nau huki loto. Ke nau mai mo nau poto whakaanga o toki whakarere ka Pule'anga e wafe wanima. Ka nau toki tua. O hange koe mamahi noa e ngutu e fui wā. Kai toi ke hekea mo pive. Ta koe o ku fie ilo ke fie poto ke ngai mea whakamedisini. Ta kai mua ke si alu koe nao ako pe ta ngea ka saia. Saia hau ko alu en kau alo ako toke ta. He ku mama whange ako toke ta ia he ako kompiuta. Pe alo no tau ke teo ako toke ta hau ia minista. Kaya. Alu eo ako kompiuta pe hau ia talange kono tau ke te mea nai alu ko ako ai. O kai ke utuia tuau ka koe tau ke te. Hala hatu ia te ka koe. Pakai ke alu mua o ako toke tā ki hau ai mea koe koe ke tuiki ai. Maari e koe tau sio ke ngahi. Koe Omicron e tau nofo koe murini. Mutolu koe ni kuos mau he Omicron. Kai milai koe ke tau ilo tatou menanga fefe e tau mau he Omicron. He koe ke toi fulawa he kau. Me aia o pinpoint ni ngahi mofola Omicron ni. He ku fu mafola Omicron ni aingo lau ko au ia. Ko asene ia ke tahakilu he aho. Asene ke tahakilu he. Ko Brisbane ko sa ke tahamano he aho mofele Omicron. Koe ke te lava kita pinpoint ni pena e mau ko a mei fe ia. Ko Tonga. Amai maa Tonga ri Brisbane nini. Ko gulere koe me he lotu me Brisbane pe ki Brisbane. Lere me he lotu e Brisbane ke Brisbane. Lere hoa taha. Me mui mea ku maui ai. Te alo whaikawa hoa taha ke mui mea koe he tawaki noa te. Hoa taha. Ka koe lere hoa taha ko ia ka hoa iku me kainga. Koe ku hopo ke moto wei. O lere ai he ha. Lere te au anoa te au hongo fulu. Hoa taha he te au hongo fulu. Ko osi lere au me apau te urere hoa taha he lere te au hongo fulu. Mahalo te urere au me i tonga tōgi tuaha apai e taha. Whanongo mandu e mea koe nko tānoa kia. Koe hoha koe a piwe ni he ase mahaki vaini, pe ase mahaki piri, pe ase mahaki fe. Koe ke lau ia he nofo koe ni koe ni. O ase mahaki koe he mwhahai saute, mau iai. Koe lere me heni ki iai, ku hoa taha lere te au anoa, ki he feitu kok mawoki ai koe ki ta whang nōtfu. Mo fere heni, o varepeu kasi mai mahakia me ai, o varepeu kasi, ka kulahi mama o feitu ia koe no fetu hopo hopo ake mahaki i Brisbane pe. I tonga ka atoa koe ni tonga tapu vare lau ai a pive ni. Koe behavior e mahaki upe he. Hau e whakamatala, o tuku hifo no toko ua. Ka kai mua ke aluia wako e mena aka no toko ua ke hau fie poto aki. Ka aluia wako e mea ke pa hau fie poto mena alon tau ke te wako ai. A mea uto e mama whangea ke mea uwhengo mono atamai.
Kai to ke. Tari ho mo poto, ke mo whenga mai pe whire kakai a motole wafe wanima. Ka ko tato, he kai ke mo to Pule'anga motolu. He kai ke mo to Pule'anga he kono whamonien. Na e o sirea pe a misisika, to e o sirea pe mo siao spohiva, I he ngahi whakataha anga. Ka pau he kai ke tau Pule'anga he Pule'anga koe ni. E to e fiu hono whenga ke foki mai, ke tau to e foki Pule'anga. Pak moni, ko mourea koe ngai rea koe ya, kau tate a honu moni ho mourea koe. Pea e whakamona ko mourea koe ni he mea koe ni. Pita Pua will be on your face and his front line. Ko mo pehe mai mau tu pehe at mo front line ai tu tau lue ai. Ko me ni ta ko mari e ko na fulolo e tau polo kalama ka ki fare a pehe me ko ni me ni ta ko taimi ko family tu. Ka front line da tau pe o ko nau tu ko au mo taki mo tori pea foki mau tu whakataha pe o rea. Kai hopo mai ka front line ai patoa. Hopo mai e teine, hopo mai e sore, hopo mai e sunga, hopo mai e tamasi ai patoa he ka front line. Ha mai. Tu ma upe front line ai tu o rea tupe. Mo manu e kaho. O si e whiri, mate atu e teine, mate atu e sunga, mate atu e sore, ako mene umare aki, ka mata ke hopo hake, to e hopo hake ki sore, taim no pe pure ki sore ko ya, hopo hake ki sunga, taim no, pure ki sunga ko ya, to e hopo hake ki sore, taim no, pure, oku ha, ke tu upe front line e tu. Ka waha mea utu he mo oni, ka wea mea kutu moe o tua pe kutolonga e whenga e whirike lo mekina e whenga e whirike maui o kukei tūtai vea sihova o lau I kuonga moe kakai o kunau tūtai mo sihova tūtai he mo oni koe koha maa oni au koe koha hao au io o koutou no he taimi ni Pau te tau foki ke kau palofita. Fia I palofita e nau tō. Fia I kau tu I e nau tō. Kau nau kei tu be mo sihova. Tō be mo tu. E hala whanonga. Koi ai. Ko wale pe ko sefo. Puna kake hake ki sore. Ki wale lau noa I a pe. Patoa. Ka koe tunga pe te nau I ai. Tunga pe te nau I ai. E nau hopo hake. Pia kai ke hopu haka huka mea. Kai ke toi ha Nicaragua, mo Pilika kua, mo Indonesia, mo Ethiopia e hopu hake. Ki langa koe ki fatfonua nia a haigani. Pive ni ku kohi pe. Whenga pive ni, ke whai e mea koe na e whai e akirisi. Kau talato e rewa he ahon. Te whakaloloa to ai pehe ahon ni mea koia. Ai na kuloloa ka tau. Kau talato e rewa pive ni homo kehe mo akirisi. Whanonga mai kau talato. Pako mea koe ngo talato koe whai mo oni. Homo kehe mo akirisi. Mo maka mo tauria. Mo e koia loto tatau. Mako koe loto tatau mo akirisi. Kana o sirea ki au ki mua koe kia tahea tene ange ko akirisi ko koe. Ke ange ko akirisi. Au mo kekeen. Ko more o kehe au pito. Ale o ume le o akirisi. Katau ho mo initiative a moua mo mentality whakakau katau. Ko foi different, ko foi major differences. Ko foi te fito I kehe o pea mo akirisi pehen. Ko taimi koe na tupu hake akirisi mo kamata ke fatu akirisi. Na fatu hake ia he kuonga ko ia pe ia. Ko akirisi pe ia. Kai to taha ia. Pe kai to taha ia he oppositioni. Pe mea ngawe ake akirisi ngahi mea lah.
hange hamonu lelei ki he whanongo ai Tonga. Matui ko Tonga ko ki whanua karistiane. Pea kuna utui ki he mooni mo e Fakatonu. Pea kuna utui ki he fai mooni, fai maoni hono fatongia. Na tupaka agri, na kaka koe agrisida ne hoka mea koe fai hala. Fanguna atamai e Tonga. O fanguna ia he sio he foi tui whakakaristiane koe Fakatonu koe mo e fai hala. Pea ifo lelei ke whanonga e kakai pea nau autoki ai. Autoki ai kau poto. Pea omi mo e ngahi whakakau whaka wesite. Hau mo e te mokalati mo e pure ai kakai. Whakau kai kakai e lelei ke nau pure. Koe mea na au kolo ai kakai ke agrisi. Hau pea agrisi o tumu aki ai o alu pea ne mau e kakai pea alo a paremia. Sai. Hu mai manue kaho. Hu mai manue kaho. O kamata ke hulo whakaulo e fu imama ke heia. Koe kawenga koe agrisi. Koe kawenga agrisi ke ririu e whanua. Pea hoko agrisi koe ulu e whanua. Kawenga koe manue kaho. Koe kawenga koe manue kaho. Koe moonipe. Kawenga manue kaho. Moonipe mo whakafoki tatolo ka sihova. Hei koe halanga pia tene Fakatonutonu. Kai ke whakakau kai man kahoe ke hange ko agrisi ke hoko koe taki e whanua. Pea hoko ririu e whaunga e whanua. Ikai. Koe kehe manue kaho. Pea mo agrisi pohiva. Tau mo agrisi pohiva ke taki e whanua. Mo pure whakarevereva whakatiki tato. Tau mo manue kaho ke ha. Ke rea aki pe mo oni. Ke sio pe kakai ke he mama. Mo ilo pe he kakai a sihova. Pe tau foki pe ke he whaunga ko ia. Kai ke tau mo manue kahoea ke alo whiriwhare area pe pare e mia. Ange koe kai la ki tamana e kau he king and country koe Lohiaki'i Pita Pua koe ne whinga whiriwhare area. Ko a wen ko urea atu mo kuloto. Koe ia hau tau mua aku. Koe ku ofa pe aku he otua. Mo hono kakai. Pe au hopo hake ke urea ake o whakawhepaki e mooni. Alu peo ha. O hanga he mooni o peluki a akirisi. Peluki a akirisi mo ene toka terine mo ene tui. Sai. Hopo hake koe piven hea hon kau talaka koe piven homo keke mo akirisi. Hopo hake koe o whakakau koe fo i mama ene akirisi teke hoko atu. Lo tonga koe aku o si mama ngia e whanua ia he ngau e mama e manu e kaho. Pea mo ene frontliner. O si mama ngia ia. Na hopo haka agrisia he whakakau ka agrisi koe fo i po uri lo pea mo e fo i mama fo o. Pea koe huinga na attracted e kakai ke agrisi. Aho nia. Tatau ho o fat whanua fo o au mo ho tutu te lango ho tutu au. Ko si hanga he manu e kaho e kau frontline ni o whaka to e au fia mo e po uri kai asi fo e mama la a he kai ke ilonga ho ki fo i te lango au i he mama ngia o e la a ko hanga he manu e kaho pea mo e kau frontline ai tu o whakamaa ai matawai pea whakamaa e au fia kai lava ke ulo mai fo fonga la a pea ku kehe pe tau mua tau mua ko e piveni ka tau mua krisi. Tau mua ke furi he whanua. Koe whakaukau e what whanua fo o. Kea furi he mea tau ia i ke mea fo o. Pea koe tau mua koe ke hoko koe pure. Ke hoko koe paremia. Ke hoko koe whafunga whare area. Koe ai ho taureksini a ho fo au. Ua si toka ho kawe ngā. Ikai. Manue ka ho koe kia kawe ngā pehea. Manue ka ho koe whakamama pe. Whakamama pe ai mo uni. Whakamama pe mo uni. Whakaulo pe mama ai otua. Whakafoki pe whanua ke otua. Koe kia hakawenga ai koe te alo pare mia. Koe kia hapakawenga ai koe te alo whiriwhare area ikai. Na kei hanga otua ia ui e kau ngau e he lotu. Kau palofita, kau satusi, kau nagai ke ui e kau taula e ki ia, koe tau mua ke nau o take Pule'anga ikai. Na ui pe kau palofita e me kau taki ke nau o rea pe, koe kau manu e kaho pe ki nau toro. Koe tari mo e tae tari, mea ia nau toro.
Mea ta tau bena e fai e siona. Albe siona kala kalanga. Kai ke tau mua ala siona kalanga ke ui mai ke hoko e pare mia e whanua koe. Ikai. Albe na tala e whikawa e otua. Fai tu ni be tu ia koe. O nini ve. Mohono kautaki. Koe fatongia pe e manu e kaho koe kalanga pe. Koe whiria e kautaki koe mea pea nau toro. Koe ke tau whamalohi e tau toro. Tau tala pe tato e mooni. Koe ke hato e intention ke hea ke kumea tau tu maari e mo tau o maa tau lakanga. Ikai koe manu e kaho le rea pe. Le rea pe. Koe fatongia pe e mo tu an. Koe ke taha tau mua ia. Ke hange koe ngahi polo kalama mo e ngahi retio. Hange koe retio kere a mo e. Retio koe aseti. Tau koe nau tau mua whaka politikare nau tolu ke nau au ka taimi nau wharere whanua pe nau pure ikai. Koe kia tau kawenga pehe ea family tu. Mau kawenga o stohi mata a e kawenga e family tu. Kawenga family tu ke foki pe tonga ke o tua. Tau oto e tukupa. Tau oto e fuakawa mo sihova. E mea na e whai e tukupa tupo ulaki. Puono. Ke hoko e moto e whanua ai o tua mo tonga ko tofi a. Koe mo uia e tonga. Ke mo uia ke o tua ai o tua mo no tonga. Koe kakano e mo e uho mo tau toto ia. Hono wha. Koe fuka e whanua. Koe ka pasa wholau ia e family tu. Ka pasa wholau ia e tonga. Koe kolosi. Mo e kulokula. Koe tonuanga ia ho tawanga hala. A koe hine hina, koe ma oni ia, ai tonga he osono fo, he taa e ko sisu kalaisi. Koe tau ka venga e he wani ho tau ka venga. Ono whaka osi, kei tau hipe tonga e sāpa te ke maa ononi. Koe ka venga ngā ue e family tu. Ngā hime ake heia te tau tui ke he tau tōlu ai. Te tau whetū kuaki ai. Kau koe ke tau mau ai. Kau was mahino be e foundation ni mo tau tu anga tau to. U tau lue ai. Me ya go fi ai. Koe tau kau whakataha koe ka veinga koe ia. Koe tau tui ke he koe mea ia tau tolu. He koe ka veinga ia koe ka tau mua tau tolu ke mau ka tau lakanga ma tau mawhai. Manu e ka hoia ke lea pe. Tau fatongia pe koe koki tau tolu ke ngahi manu tau tolu e ka ho. Tau tala ke mafua. Pea mohono whangamanu. Oe ata. Ai Fakatokanga'i. Ai monu ia. Oe tāpuaki. Ke nau kalo me ai. Ke nau hau ki ai. Hange koe ngau e māmakamo. Koe taalo mai. Moe taalo atu. Moe taalo ki he. I hau whaki'i ai mea ngāwe. Na moe mo ui uku whanonga e mea ngāwe. Ko o whalahe ka mautolu, whai tā puekina ki mautolu e o tua. I he mea kotoa pē, kau kau ai, ki kau pē ai o tua, pa ne tataki ki tau tolu, o whata tau ke lahi ene keresi, pia moe ne aro ofa. Tau ke tau whaosi, na koe keresi o tau ekosi sukalaisi, o whaatua koe tamai. Whiohi, ka lau maari e maa oni. No fo ia te mautolu ona hiki, e whai pio tai ngata. Amen. Whamalo atu. Kau whatae a koe ka mata ki ngā ue mai ki wai tonga mere. Ai muno whakatau tok sio au. Atau pususu fruit whalau maari e.